Medam, Mesie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Ena bann predater ki servi bann video game online pou gagn kontak avek bann miner ek zot mem esanz bann foto intim. Dan Moris, bann lotorite gagn enn santenn ka pornografi infantil sak mwa. 5 an azordi depi lamor Soopramanien Kistnen, ant bann sistem kamera Safe City ek bann prev ADN ki pa inn explwate, lanket pe repran. Attorney General dir ki manda dare depi Madagaskar kont biznesmenn Ravatomanga pena valer ziridik dan Moris. Dapre FCC, linn transfer plis ki 8 miliar roupi dan bann labank dan Moris. Ena trwa silab. Premie silab pou fer mo. Pou valoriz lang kreol morisien, Liniversite Moris pe propoz enn kour BA Creole Studies. E depi ki sa kour la inn koumanse, zot inn gagn enn vintenn zelev. Dan kad selebrasion fet Divali, lakominote indou pe selebre Dhanteras azordi. Boukou dimoun inn profite pou fer bann asa spesial. Dan bann nouvel deor, dan Kenya, lekor ansien Premie Minis Odinga inn rant dan lwes. Sink partizan inn mor dan bann bouskilad. Pornografi zivenil ek child grooming, se de fleo ki pe tous boukou bann zenn lor bann platform online. Sertin bann Morisien pe mem vann bann foto bann miner ek sa pe vinn enn biznes lor bann aplikasion kouma Telegram. Ena bann lezot dimoun, zot, zot fer child grooming atraver bann ze video, zot manipil bann miner. Cybercrime Unit resevwar sak mwa depi bann organism internasional bann IP address lokal ki fer sa bann aktivite ilegal la. Adasa Palasomi e Valérie Kali. Minecraft ek Roblox, de ze video ki bien popiler dan lemond, sirtou opre bann zenn. Zot rasanble bann dizenn milion itilizater sak zour. Me deryer sa bann platform la, ena bann predater anlign ki pe profit de bann fonksionalite miltizwer pou piez bann zenn, ikonpri bann zenn Morisien. Fer koumadir, mwa, mo pe zwe avek enn oponan. Donk, mo amenn ou dan enn lakaz, mo ferm ou ladan, mo sekestre ou. E mintnan, si pou gagn ou avatar, kouma nou apel li, lor game la, ou bizin fer sertin ak. E parmi sa bann ak la, li kapav vini ki ou bizin fer bann abi sexiel, oubien dezabiy ou, oubien avoy nude. Dan ze video la, ena enn chat platform anplis. Savedir, ou pa kone ar kisannla ou pe koze. Konversasion, zot pe krwar ki se enn avek bann adolesan de mem group daz, me alafwa ki nou trouve ki li pa vre. Donk, zot servi sa pou koumsi gagn bann konversasion avek bann adolesan. Lerla zot demann bann esanz foto. Parmi sa bann predater la, ena osi bann Morisien ki finn fer bann ze video vinn enn terin de sas pedofilik, selon bann otorite. Zis lor child grooming, nou ena bann sistem ki verifie ki bann trafik pase ant bann ordinater. E di moman li gagn child grooming, li flag li. E sa, li rekonet par NCMEC. NCMEC, se National Center for Missing and Exploited Children. E li baze an Amerik. E li, tou trafik internet, li verifie. Anplis de sa bann ak la, ena osi sertin ki konsom pornografi zivenil via dark web. Dan sertin ka, bann video la zot konsern mem bann ti bebe ki ena zis 3 mwa. Esey explwat enn zanfan atraver enn ze video ouswa konsom pornografi zivenil online, dan toulede ka, de ki enn tel infraksion li signale ou detekte aletranze, bann otorite internasional zot fer enn filtraz ladres IP sispe la. Si se enn adres IP ki sorti depi Moris, bann otorite kouma Interpol, Afripol ek Konsey de Lerop, zot inform Cybercrime Unit dan Moris, ki answit al idantifie bann sispe. Aktielman, ena 46 lanket ki pe fer. Toulemwa, nou kapav gagn anviron enn 200, 300 rapor de tou bann service providers. Nou ena de milie e de milie de IP address ki rant lor bann sit ilisit, kot ena child grooming, kot ena child sexual exploitation material. Kouma nou gagn enn IP address, li pa sifizan. Nou pou bizin gagn dosie konplet. E normalman, nou kontakte bann otorite ki'nn kontakte nou la, nou dir li, be ok, ou pe avoy nou tel IP address, nou rant lor tel platform, be ki li'nn fer laba? Lerla, li pou avoy nou enn Excel. Lor Excel la, li donn nou lerla plis detay. Ki dat, ki zour, ki ler, ki dimoun inn servi ki IP address. Lor la, nou kapav gagn bann ki bann file li'nn download. Savedir sak file kan li download, li kapav met child, whatever, whatever, oubien girl, tel az, inn fer sa. Donk, nou gagn sa bann zafer la. E la, li vinn enn informasion. Dan tou sa explwatasion sexiel de bann zanfan la, ena enn lot vole ki bien inkietan ki pe emerze. Sertin Morisien pe vann bann foto intim de bann zenn adolesant lor bann platform kouma Telegram. Bann tranzaksion la zot fer par virman banker, souvan sou bann fos idantite. Gras a bann adres IP, nimero telefonn ou bann koordone banker, lapolis li remont lapis de sa bann pedofil nimerik la. Pou nou gagn bann informasion konsernan enn nimero telefonn, li inperatif ki nou fer enn judge's order, setadir nou pas par lord enn ziz, pou li kapav donn nou informasion lor kisannla ki propriyeter sa nimero la, ou si ena enn adres IP, kisannla ki pe gagn enn subscriber's information, nou apel sa. E a la swit de sa, lerla nou pou al ver la personn an kestion, aret li, nou pou sezi tou so bann ekipman ki li'nn servi. Bizin kone ki bann sanksion zot bien lour pou sa bann akt la, enn lamann ziska 1 milion roupi ek enn penn danprizonnman ziska 10 an. 18 oktob 2020, 5 an zour pou zour, ti gagn lekor parsielman kalsine Soopramanien Kistnen dan enn karo kann dan Telfair, enn asasina ki ti klase kom enn swisid par lapolis. Sa zafer la pe kontign soulev bann kestion. Andrew Ramgoolam. 16 oktob 2020, sa vandredi la, Soopramanien Kistnen anbras so madam Simla, so garson ek so belmer. Li kares so bann toutou an pansan ki li pou retrouv zot mem swar. Soopramanien Kistnen kit so lakaz Montagne Ory. Li pran bis pou al Rose-Hill, kot finn trouv li lor bann zimaz kamera Safe City, 11h53. Apre, li pran bis Beau Songe pou al Quatre Bornes. Apre sa, nanye. Apartir La Louise, perdi so tras. De zour apre, swa le 18 oktob 2020, pou retrouv so lekor an parti brile dan karo kann Telfair. Dan sa landrwa la, bann kamera zotmem pou disparet soudennman. Sa bann zimaz Safe City la, d'enn inportans kapital pou lanket, finn disparet oubien pa finn sekirize par lapolis ki ti konklir a enn swisid o depar. Apre 30 zour, bann zimaz Safe City efase otomatikman. Me eski ankor kapav rekiper zot 5 an pli tar? Bann informatisien, zot kapav retras bann zimaz CCTV, mem si bann la pe dir inn efase. Parski an term teknolozi CCTV kamera, Safe City kamera, li diferan avek sa bann CCTV ki ou servi ou lakaz, ou biro. Proze Safe City, se enn vast rezo anviron 4000 kamera ki port signatir teknolozik zean sinwa Huawei e ki kouver pei antie, alor ki Mauritius Telecom okip zestion ek maintenans. Bann sours sir ki ti travay dan Mauritius Telecom an 2020 dir ki MT se zis enn service provider e ki nou bizin al rod lapolis ek control room ki ti ena akse a bann zimaz si nou anvi gagn plis linformasion. Kote lapolis, zot dir nou refer nou a seki ena dan rapor lanket zidisier prezide par mazistrat Vidya Munroe-Jugurnath ki dir: The inquiry fell well below standards expected in such a case when the police decided not to verify all the CCTV footages in relation to the movement of the deceased on the 16th of October 2020. Si an 2021, enn reprezantan Huawei Mauritius ti dir pandan lanket zidisier ki pa pou kapav rekiper bann zimaz Safe City la, nou finn kontakte an milie de semenn selil kominikasion mezon mer Huawei pou verifie. Enn madam finn dir nou avoy enn mail pou refer nou demann a lekip teknik. Nou pe touzour atann repons Huawei. Antretan, eski ena bann lezot lapis konkre ki kapav ede pou retrouv bann asasin? Ena ADN. Ena enn legan ti brile kot ledwa. Inn servi pou bril karo kann, posibleman pou bril lekor. E sa legan la finn trouve lor sa plas la. E sa legan la pa finn avoye pou expertize ki dimoun ki ti met sa legan la, kisannla so DNA. Enn sizo parey pa finn avoye pou expertize kisannla ti servi sa sizo la, e dan sizo la ti ena disan. Inpe apre so disparision, enn Soopramanien Kistnen so bann toutou finn mor ek sagrin. Depi ki linn ale, so fami viv zis amwatie. Zot kotidien, bann laniverser, pena mem gou depi ki Kaya Kistnen nepli la. Ek depi 5 an, zot pe atann ki retrouv so ou so bann asasin. E sa fer 5 an ki li pe atann pou trouv bann koupab devan lazistis, malgre letan pe pase. Simla Kistnen pa pe perdi lespwar. Nou ekout li o mikro de Yassine Den Mahmoud. Pou nou, pou mwa, pou mo lafami, li bien dir kan nou kone li desede dan bann sirkonstans ase atros, bizin dir. Ki ou pe atann de sa lanket ek bann anketer etranze la? E pou mwa, kouma dir, mo anvi lanket la al pli vit. La nek zot dir pou vini, me fode kouma kan lanket koumanse, lerla mo pou rasire ki vreman lanket la pe al delavan. E pou mwa, personelman, mo pe atann ki laverite li triyonfe e mo bizin kone kisannla inn pran mo misie so lavi. Parski mo misie, li pa merit enn lamor koumsa. Manda dare internasional ki'nn emet par dwayenn bann ziz dinstriksion pol antikoripsion dan Madagaskar pena okenn valer ziridik dan Moris, selon Met Gavin Glover, Attorney General, ki pena enn trete dextradision ant Moris ek Madagaskar. Se bann lotorite malgas pou demann gouvernman morisien pou demann extradision atraver Minister des Affaires étrangères. Sa dokiman la port lasignatir Rojosoa Rakotonahary, dwayenn bann ziz dinstriksion pol antikoripsion depi Tana, e li dat di 16 oktob dernie. Li ena pou obze enn manda dare internasional kont Mamy Ravatomanga pou blansiman darzan. Or, li pena okenn valer ziridik a Moris, dapre Attorney General Met Gavin Glover, parski pena okenn trete extradision ant Moris ek Madagaskar. C'est vrai que nous avons reçu un document intitulé Mandat d'arrêt international de l'État malgache. Ce document, malheureusement, n'a pas de valeur juridique et nous n'allons pas agir sur ce document à Maurice. Il faut qu'il y ait une demande officielle d'extradition de la part de l'État malgache. Et après ça, on avisera. An labsans enn trete dextradision, bann otorite malgas kapav avoir rekour a enn mutual legal assistance. L'État mauricien pourrait, le cas échéant, prendre connaissance et agir sur une demande d'extradition, comme le prévoit l'Extradition Act. Li inkonb mintnan a bann otorite malgas solisit Minister Zafer Etranzer morisien pou demann extradision Mamy Ravatomanga, demann ki pou etidie avan d'être entretenue ou non. Financial Crimes Commission inn gagn enn attachment order pou blok bann kont banker Mamy Ravatomanga, so madam ek de so bann sosiete osi. Dan enn kominike ki FCC ti tire yer, zot dir ki zot ena bann ransegnman ki sa biznesmenn la ena lintansion pou deplas so bann fon ver enn lot ziridiksion avan ki li kit Moris. Mamy Ravatomanga inn kapav transfer plis ki 8 miliar roupi dan kat labank komersial morisienn. Biznesmenn malgas Mamy Ravatomanga dispoz de kat kont dan bann labank komersial a Moris. Dapre nou bann informasion, li'nn transfer omwin 8 miliar roupi dan de labank komersial morisienn avan mem so arive a Moris. Dan kad enn anket inisie par Financial Crimes Commission swit a enn plint depoze par enn resortisant malgas, FCC inn obtenir enn criminal attachment order depi Lakour Siprem pou le zel de so bann kont banker, de selwi de so madam e de bann sosiete kot li ena bann par. Dan enn kominike emi yer swar, FCC dir ki li detenir bann ransegnman kredib a lefe ki Mamy Ravatomanga ti ena lintansion deplas so bann fon ver enn lot ziridiksion e kit Moris. Mamy Ravatomanga admi dan klinik Premium Care a Phoenix depi 3 zour. Nou aprann ki li finn resevwar lavizit de bann anketer de la FCC an prezans de so bann avoka, Met Khushal Lobine, Met Joy Beeharry e Met Siddhartha Hawaldar. Mamy Ravatomanga, pros de lansien prezidan malgas Andry Rajoelina, li konsidere kouma deziem fortinn de la Grande Ile dapre magazinn Forbes. National Pensions Continuation of Benefits Regulations 2025 pou biento promilge. Konsey de Minis inn donn so laval vandredi. Bann benefisier pou kontigne gagn zot pansion sou sertenn kondision, notaman bann seki al deor pou enn tretman medikal ou pou bann letid. Enn lot desizion kabine, Protection of Elderly Persons Act 2005, pou ramande ek pou osi ena preparasion de l'Ombudsperson for Elderly Bill. Cynthia Moutou ena bann detay. Bann benefisier ki pe al deor pou enn tretman medikal pou kontign gagn zot pansion sou kondision. Zot bizin fer enn demann a tribinal medikal ki institie par Minister Sekirite Sosial. Benefisier la pou gagn so pansion apre ki tribinal medikal la inn donn so lakor, si li swiv enn tretman medikal deor pou enn dire maksimal de 12 mwa, ki renouvlab dan bann sirkonstans exsepsionel an ka de prolongasion. Bann ki pe al etidie deor bizin fer enn demann akonpagne de bann dokiman ki sertifie ki zot pe etidie a plin tan deor dan enn etablisman ansegnman siperyer ki rekonet par Higher Education Commission ou Mauritius Qualifications Authority. Pou bann ki gagn pansion de retret de baz e ki pe al deor pandan plis ki 6 mwa, me pa plis ki 12 mwa konsekitif, zot pou kapav benefisie an enn sel lokazion kontinwite zot pansion. Par rapor a bann amandman propoze a Protection of Elderly Persons Act de 2005, tou dimoun ki temwin abi lor enn personn aze bizin signal li a lapolis ou a linite de proteksion bann personn aze. Bann ofisie Elderly Persons Protection Unit pou gagn pouvwar al dan lie kot enn ka abi finn signale ek depoz enn demann protection order o non bann viktim. E dan kad kreasion enn biro ombudsperson pou bann personn aze, pe prepar enn proze lalwa. Nou interes nou aster la a bann letid an lang kreol morisien. Se enn gran premier dan Liniversite Moris ki pe propoz enn BA Creole Studies. Enn vintenn bann zelev pe swiv sa kour la ki inn demare an Ziliet. Enn bon parti se bann zelev ki sorti Rodrig. Christelle Lebras. Enn etidian liniversite ki pe travay lor lang kreol. Dan Liniversite Moris, ena enn nouvo kour ki finn razout li dan lof de bann formasion. BA Creole Studies, li mark enn letap inportan pou valorizasion lalang maternel dan milie akademik. Lor 23 etidian, ena 19 Rodrig, ena kat Moris. E donk, se liniversite ki bizin virtielman deplas li al Rodrig. Lerla, nou propoz kour la apartir bann manier teknolozik, online, me size la pe zwenn enn bann demann sosietal, politik, idantiter, pedagozik enn pei. Kreol morisien pe pran so lanvol e aster la, lintere li pa selman a bann etidian ki fer kreol morisien, ena bann lezot zenn, kouma sa bann zenn ki finn inskrir dan BA Communication Studies, ki finn swazir kreol morisien kouma opsion. Ki swa dan lekol primer oubien dan segonder, mo pa ti gagn loportinite fer li. Donk, kan mo vinn Liniversite Moris, mo ti gagn loportinite fer li, mem si ti opsionel, mo ti deside pou fer li parski mo ti interese dekouver lalang morisienn an limem. Kour kreol la pou ed mwa, parski si mo ena pou al interview bann vie personn, mo pou fer li an kreol morisien. Mo ti anvi kone kouma ekrir, kouma nou kapav pronons bann let. Be aster, kan mo trouve nou kapav fer pli boukou sanzman, nou kapav koze ek bann dimoun, nou kapav fer bann interview kouma pe fer ek mwa, me mo anvi ki ek lerest dimoun fer parey. Ena trwa silab. Premie silab pou fer mo, deziem silab pou fer ri, ek trwaziem silab pou fer. Dan kad Lazourne Mondial Lalang ek Lakiltir Kreol ki pou selebre le 28 oktob, ena enn group etidian ki pe prepar enn video ki met an avan lapromosion ek resers nou lalang maternel. Bonzour tou dimoun. Eski zot ti kone, sa lane la fer 25 an depi Mo ti pe espere mo gagn enn proze koumsa, parski li, kouma dir, tir nou dan bann zeneralite, on va dir, koumsi nou pa res dan klas, fer zis ekrir, et cetera. La, nou plis sur le terrain. E li ti enn zoli experyans, mo panse, pou nou tou dan nou klas, parski sakenn ti ena enn rol spesifik a zwe. Nou al fer zot interview, nou gagn zot reaksion, zot lexperyans osi. E nou pou ki, kouma dir, bann zenes zordi zour kone ena lalang kreol osi ki bien interesan e ki petet zot pou interese osi a etidie lalang. Nou swiv bann regleman e bann konvansion ki laprof inn donn nou e sa inn ed nou boukou. Pou bann responsab de sa filier la, li neseser ki bann zenn zot konn non selman bann orizinn, me osi bann reg ek striktir zot prop lalang maternel. Mo ti fer enn premie survey avek enn batch dayer, dir mwa koumsa ki se pa zis aprann enn lang ki zot ti deza ena, e parfwa zot ti vini avek lide ki dimoun dir zot, be kifer to pe al aprann sa lang la dan liniversite? Osi, zot dekouver enn tipe listwar nou pei, zot dekouver enpe kiltir nou pei, zot dekouver literatir nou pei, ki zot pa ti tro okouran, bann ekrivin lokal, bann poet, bann romansie, bann pies teat. Bann travay ki sa bann etidian la pe fer pou prezante a gran piblik 29 oktob, pandan selebrasion ofisiel lalang ek lakiltir kreol dan minisipalite Beau Bassin Rose Hill. E lakominote indou pe selebre Dhanteras azordi, enn selebrasion ki amenn boner ek prosperite. Ti ena boukou dimoun dan Sin-Pier e ki ti pe aste bann nouvo itansil ek osi bann bizou. Dan bann nouvel deor, dan Kenya, lekor opozan Raila Odinga inn rant dan Kisumu, ki trouv dan lwes sa pei la. Boukou bann partizan ti al rann li enn omaz ek yer ek avantier, sink dimoun inn mor dan bann bouskilad. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion Meteo Moris, enn kouran der leze a modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bon letan dan aswar. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor litoral. Pou ena bon letan demin gramatin. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 25 degre lor plato santral ek ant 27 ek 30 degre dan bann rezion kotier pandan lazourne. Divan pou soufle depi les sid-es lor 10 a 20 kilomet er ek pou ranforsi apartir demin. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lor 2 met. Bann sorti an ot mer dekonseye apartir azordi aswar. Mare ot 23h33 ek demin 12h, mare bas 18h ek demin 5h53. Soley pou leve demin a 5h36. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.